Camaguini thokozani bantu abahle, Camaguini thokozani bethuna. Molweni bethuna bhotani lotshani zidweshana ezidweshakazi zikanonkonkwezi bethunani. Video ndisititshileyo kamhlekazi uZintle. Bendike ndakhomenta kule video a few days ago. Injongo ke yokhomenta, I think andingomntu ofana akhomente wena kwiinto zabantu, kodwa this time around injongo was to ukubona uba nesazela mani ngelinye ixesha xa uzoveske uthule, uyayiva, ube uqonda uba le nto uyimameleyo noko omnye umntu angayitolika ngenye indlela. Ndicinga uba mna ndiyamva umhlekazi ngeba ipointi yakhe ithini. Qha ke ngoku I think i-mistake ukuthi it's too general, you understand. Omnye umntu uzazifuna azikhangele azibone azibone ingathi uhamba rongo, you understand, ngenxa yemeseyiji ejeneralayiziweyo. Uthi umhlekazi uyacebisa kubantu abasathwasayo ke, ndiyafuna ukuthi uthi inoba uthi abantu abangenayo entsimbini. Ngeba ke uxwayisa abazali babo into yokuba mabangayithathi lula, bacinga into yoba into yokuthwasa into efana nokwenza uphantsi kwebhedi okanye umqombothi wokuzazisa, into ezinjalo. Ukuthwasa kona is a lot more deeper, ndicinga uba utsho. Ecebisa ke into yokuba yena ibingaske umntu kulishiywe ixhanti eliselokishini, kuhanjwe kuyiwe exhantini elisezilalini. Kulapho ke amandla ndicinga uba okuthwasa akhoyo, inoba utsho. Lithi ke elam xa ndiva lo myalezo ndiqonda uba eyi, kaloku you know i-South Africa nje as a whole has been displaced. You know, banintsi abantu abasezidorophini due to i-displacement, uyayiva ke ngoku. Labour immigrants, yonke laa nto leyana. Banintsi abazali abawashiyayo amakhaya, amakhaya ashiywa ngabazali babazali babo, ookhokho. Bahamba bayophangela emarhawutini, eKapa, eBhayi, eQonce, njalo njalo, uyayiva. Kuthi ke ngoba impangelo ilapha mhlawumbi eBhayi, ndenza umzekelo kuba ndiseBhayi right now, impangelo ilapha eBhayi, uyayiva. Kukude kuCentane. Ndiyibone into yokuba hayi, mandimisele ixhanti kule ndawo ndikuyo, ngukhokho ke lowo, ndingukhokho ngelaa xesha, uyayiva. Mandimisele ixhanti kule ndawo ndikuyo, uyayiva ke ngoku. Mhlawumbi akusekho nemvisiswano wena, utata wam akasekho emva ekhaya, uyayiva. Uyabangwa mhlawumbi uKhayakhulu, uyaqonda. Ndiqonda uba hayi mani, uba ndibe ndisokolisa umfazi wam, unkosikazi wam wasedorophini, amane eyovisa ubuhlungu phaa ekhaya ezilalini, mandimakhele owakhe umzi apha kule dolophu ndiphangela kuyo. Ndimisele ixhanti kule dolophu ndiphangela kuyo, uyayiva. Ndihlala ndinabamelwane apha, siziziduko ngeziduko, uyayiva ke ngoku. Ndizawuthi xa ndimisele eli xhanti ndibabize abantakwethu. Futhi eli xhanti xa ndilimisela ndizawuqala ekhaya nje, ekhaya nje ngendlela eyiyo, uyeva. Ndiboleke izembe phaa ekhaya, ndizichaze into yoba sebengandikhangeli, ndiyaphuma ndiyoba lisebe endaweni ethile, uyayiva.
ndifike phayana ndizazise ndimisele ixhanti, ze kuthi ke ngokwethubeni ndiguqule okanye ndingenise abantu abadala. Ibe ngubuzopheleleyo lo. Iphi ke ngoku irongo phi xa umntwana wam ezawuthwasela apha kweli xhanti lam? Lishota ngantoni eli xhanti? Ngoba kaloku lixhanti limiselwe, uyayiva, lenzelwe iimfanelo zalo. Ngoku yintoni le ndiyoyilanda ezilalini ndingenakuyifumana apha kweli xhanti? Utata wam, laa mzi okanye utata wam ndingukhokho okanye mandithi ukhokho, laa mzi awumisileyo phaa ezilalini, uyayiva, naye unomnombo wekhaya lakhe somewhere somehow, waze waphuma wayozimela, uyayiva. Bonke ooKhayakhulu banamakhaya abo nabo, akho mzi ungenazwelidala, kodwa asizuhlala sihleli ndawoninye sonke. Kuyahanjwahanjwa, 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 uyayiva. Utata uyaphuma, ukhokho, uyeva, uzala utamkhulu, uyeva. Ootamkhulu abazuhlala bonke apha bengamadodana kakhokho, abanye bazawuphuma bayozimela imizi yabo. Kulaa mizi yabo bazawumisela amaxhanti, amaxhanti abo bazawungenisa abantu abadala ukuze nabo babe nelungelo lokwenza imisebenzi, uyayiva. Utamkhulu uzawuzala unyana, nonyana wakhe uzawumisela ixhanti, njalo nje umzi ukhula ngolo hlobo. Yiloo nto intombazane xa isenda kusithiwa hamba mbokhulisa umzi wasemathileni. Kuthiwani, siphekhane kulo mzi oko kwakuthiwe kukwaKhayakhulu, sihlala apha ke ngoku asisakwazi nothini, yonke into yenzelwa apha. No, I think mna that's a misconception. Ewe, ikhona imisebenzi efuna uKhayakhulu ncakasane, ifuna sidibane sonke singumnombo kwaKhayakhulu ukunikeza amandla thina sonke abaphuma kweli sende lalo khokho. Siyowalanda phi amandla? KwaKhayakhulu. Kodwa siphinde sohlukane, umntu aye esebeni lakhe, alilungise ixhanti lakhe lime lifanele into yoba linganyanga abantwana bakhe. Abantu abaninzi sanuzidela izindlu zasezilokishini okanye amakhaya asezilokishini. Ezaa pali zimileyo uzibonayo ziphambi kwendlu okanye zisemva kwendlu, ezaa pali zinabantu, ezaa pali zimiselwe ngokusemthethweni kwamanye amakhaya. Abanye bethu siba ngamagqirha adingiweyo siyothini, siyonceda kuloo mzi ukungenisa abantu abadala umzekelo, ngexhanti ekudala likhona limiselwe, kwenziwe imfukamo yekhaya, njalo njalo. Ithi loo nto leyo abantwana balapha balo mzi beli khaya banganyangwa kulo mzi, kweli xhanti. Nalo elam, andilwanga mntanam, ungacingi into yoba ndilwa wena. Andilwi wena, into okunayo mhlawumbi ngeba ndithi ndifuna utyebisa le topic yakho. You understand? Ngelithi liyingozi ngelinye ixesha, iyingozi into yoyiyekela into, uyayiva, singahlomli. Baloku soyika kuthiwe siyanibhulisha kuba nibancinci thina sibadala. Elam lelo qha into yoba there is nothing wrong ikhaya lakho xa liselokishini ukuthi unganyangwa kulo, as long as eli xhanti unyangelwa kulo limiselwe ngendlela, linomnombo, baphuthunywa abantu abadala, njalo njalo. Nothing wrong with that as far as I'm concerned. Otherwise, akho nto ibitheni bethunana. Tara.